Awor pa algo cu nos tur semper ta interesa den dje, con pa update nos vestuario segun nos sapato, o sea e coleccion mas nobo pa bo pianan. Conoci pa su coleccion inmenso di sapato, tas y accesorio varia y pa tur ocasion, Ladies Choice ta presenta su mercancia nobo nobo cu a caba di haci su entrada pa acomoda tur nos damanan. Riba e tereno di wedge, Ladies Choice tin opcion den diferente model y color, dependiendo di bo outfit. Pa e extra comodidad, tin e semi-wedge cu straps pa mas sosten, den e color camel brown. Esaki ta un perfect match cu cualkier outfit y un delicia na bo pianan. Hunto cu e sapato aki bo por scoge tambe pa un tas for di e liña di Nicole Lee, cu ta e liña di tas mas trendy n'e momentonan aki. Tambe e wedge model Gladiator of esun blanco glossy ta keda e favorito entre nos fashionistanan y esaki combina cu e tas hot pink. Hello mama! Den e color preto cu ta e color must have, bo por dicidi riba un sapato di felpa cu ta super netjes. Esunnan ankle boots cu gesp na banda ta mas rich en tough. Sin embargo e color nude ta e color natural cu bo ta haña den varios tono y model. Nice, nice, nice! Skohe p'e plataforma pa un tikkeltje comfort i largura òf pa mas elegansia naturalmente e modèl aki no por falta den bo kashi. Un pa un ta sapatonan ku ta karisiá tur sentido di kada ser femenino. Fuera di tur e bunitesanan di sapato tambe tin e departamento di tas. Color, estilo, material y tamaño, tur diferente di otro pa ahusta cada un su gusto. Na Ladies Choice tambe bo ta haña asesorionan divino y si bo ta pensa pa bay pa Reina, e collar aki na bo garganta sigur lo duna bo un boost p'e final. Ora bo ta full cla, di top tot teen, e selfie stick ta perfecto pa capta bo look y e momentonan inolvidabel. Ladies Choice, situa na Oranjestraat, net patras di Caya Grandi, ta warda bo. Moda, moda.